Good morning. Okay. Good morning, Dr. Me Kadong. Okay. Nalifan karbing long live labang so telephonic conversation long apor nang chipidun thek pon nalifan akiro pipajir lo. Hello. Hello, Arjigla. Let's see nangli hin pen update ama kenang sort atima nilitum correspondence kami aporting pen la heloving apot Dima Hasao ke nang pali dunta katura do koktiti sitame by telephonic conversation pen sitame nang lifan chuheta nilitum karbing long life pen sitame birta pa chetat ponlong lo akpeta hada ground report puthat nitum tame nang pali nangji polo sitame lalo haladak Dima Hasao media tumta update boy masini tumta bangi kedalo Sitame lalu non amat ke bangpo abang putumpan hem kangsam beng ponlo mate police custody along lang litumpan lebing nang ponlo pate police custody long sedulo pen non amat ke recreation mate la trial mate non mat ke la tumpan case dhara kopi pc dhara ke pabon ma la pen ke on the spot la tumpan pon loma pon peloma athema police tum ke custody long 15 remand custody long bi pusita me alang di tumpan interrogation ateng mate ko ppc alam ke klang ma ko masi ko son ma lahai hai birta lo la pen nalitum ke kachesong abang ko son ang deng si doma pen hadak Dima Hasao arara tum pen ko ppc kaningje ma ko ppc alang litum ta ke mang ma song doan organization doan pen umrang suara ratum ko pisi ke matha man non mat ke la so update bang le nang lihin pen than paklar ponik tha Kalang. Kitcheng se nang litum nilipan nang bita tu lithoda pot nenga klong panang litum karbiang long life pa panang litum panili nenga klong panchurulo. Nilise ta nege mewe nang litum nang litek lang lo nilila protest jo ini kachasong pada dilas se nili voice bang asap so kene weda desa menili nang litani po kalang kedantang la sona case dulu peneli tum kachesong pinyani klipo chesong lo na pente a case nombor bang la bang pho bana case bang non GP bang as per FIR se pichot lang Umrongso police station case number 17/2025 under section 103 103 close 1 BNS la soteng lage as per FIR teng salang litum case bang pabon lo kita non postmortem PM report nang li lelang ajo ni belega case bang kenilong lelang po selang litum police bate law and order tu nang li pachini dun normally postmortem ke aju bang claim kle sitame puthora da kelang litum pon phitlo pulote a report normally a report nikon ofisi nang klang jasemet ke ladak ke dead body ke long tan lo nane ke jongsi dead body arang veta ave api risi long dun chot pulote lage forensic expert tum long ang tansi ilitum ke mate ara pi long chot pulote ilitum ang tansi lu nang ha Mumbai ta ho kaprek pen ke report nang le bang der chesta menon mangi ar pumda jo thilo puthora da ke long fit lo pulote la so kesa long ke pulote postmortem la ana por nang ma na so lam lo nili tundala se ne pulo nona postmortem bang PM bang ha difu se pi se nili tum banang than hai na se difu medical hospital se hada se pi se nang than na se nili tum ta ni si benda pulo mane PM report ke achiklo ningkan nang lagi ni tum pinene within na sorni nang piningi se nili tum da hang bom lo la pen nili tum ka chesong manga prang banang chesong lo non ta chesong thib lo kine bang la bang pho Otlang no mata bang pho kalpit tumhan bang capital punishment pinengji mane kokhat dek nangi personally tum chesong la pen nili tum dak umrongso ke dua karbi la pen kaddo kabe organization karbi anglong ke dua na organization do nang licher abdul lo nili tum rada tumang chesong bom lo chesong piglo la pen chesong pigi lang seta isi mingduk alama lo tonelo law and order timano anta mane jada action mane yatta nang pangwikri even district commissioner anta la victim family timemanta wangwe
na bang tai sining duglo victim family tumta wangwe ma wangwe 13 pen nonanan lo daka MLA local MLA tumta wangwe daka CM debolal gorlo sata wangwe yo la son lo nase kopi ko son se wangwe det ma pu bang senel tumbang methanga khaisi teacher julo la pen ilitum ke 3ST parliamentary amartin ke so ke halang lita no antanang lilelang wangjine ko son nesame hala lang lenang li der pusata dak het ke do district commissioner ke la ke quick reaction bang adu nangi je ne under my jurisdiction na son kisum te law and order alang litim se bang nangi tumi nilitum suarlo song tu malang litum patir pipon Dima Hasao district KC lapen ke SK lapen dolang penangan organization lapen kapre organization mate ili tuma khai detong chisong wong ma mate kapre ka khai jesemet women organization ne koma asong la ke kapre ka khai tumke nonson ISF tang indigenous student forum tum nang chitong dunlo lapen IWF indigenous women forum pulat haflong long kang tangkring asong do latum danang chi jog dunlo nang cherap dunlo lapen lason do seta min open ili pu son sila DC lapen SP latumang lan RDP peda da son nili tum theglong la setum nili tum DC hemarlo achembalong damdet ene nili tum chesong lo DC chotayalong nili tum chesong lo same DC bang only representative person ang chetoydun mane la memorandum allo ka pikiri uta mase nili ba pulo pugali nili tum delegate dampo nili dak radang no nili van wegi pose nili public tuman lamcha kipipen nili tum la organization an is representative nili tum dam selang li fan DC vanchuning vise dak kenean rada hongjai long anwang se dak se lam the nang pethano na panili tum timi chuning ri dam lo hai apen nili ka chuning report tu bang lalo nang li tum lanan lo kopi du nang li tum dam de pustan melang li na chathak ban li asap su bigi che hong se doko ka matne li unede lo posalang li DC de nang chathak la ha na se dami pose secretary tum dami pose alang li lamchang nang chepi se ko son jin ne nili tum kamata bang lalo mane jong se hok ta kang sai long nang pulote at least ke as a district commissioner lapen ke law and order tumbang dam vek nangi pose nili matha la ke alang litum ke a duty lo law and order ke alang litum a duty lo lage administration ke alang litum a duty lo litum che song se det pustame la so kang sai ke alang litum claim vek nang ji polo hai pitame pine political pressure mate ko pine la LNT company atum pen joy pen tanga ke bank pen ko pine la so case bank atima case ke tok ke law and order ari ding sido a kolom along se power lo ko anji la so case RD pen alang litum tok jima wana porsi la so incident ma hala so la tum doma we ma bala tum si claim long le ma mate ko son ma ko pine ang ton pen alang litum ke tok jong se RD pi jodje polote la so case bang ke inglang pong song si litum thek pon long pen aprang sa mi litum thek long lo law and order hin pen ke la si ka pheri me ke lalo la sinali tum ka chesong bang kon si transparency ma ko son ma yeli tum ka chesong ma lalo memorandum da pilo la pen chesong bo milang tumi bang ka organize bang song thom te me emergency se organize dile hai te non phong ka organize bang pura un ane ni tum ke keneyi armo chingrum में 20 to 30,000 an armo chingrum से तुमला पूरा दिखिए है मन कि नहीं कुछ ठान लो काली पुलते इंडिफिनिट बंद माने रास्ता माने रोड्स का ब्लॉकेज है नितुम माने इंडिफिनिट रोड ब्लॉक्स का नितुम भी ये कर भी अंगलों पेन एमसीएल पुसे तुमी दिखिए साही हम लोग तो नीले तुम निजी पॉन या पे लास्ट तुम अपन लाबांग पो कल्पित तुम्हान कॉक्टाती पेटी के लासो कंपनी के ऑपरेट लोग ले पुटा तुमी नीले तुम दिखिए अंगलों लोग मतंग पुस्ता में दिखिए बांगे na tuning region tu mane alang li tima favor ason se laning jirong mane da kam to claim local tum do la se na li tima tuning riba company ba pangpu nang yan nang pose da puro masen tum ta kaduka be ratpen se ning jilon tuning tupe la justice long letik la tuman kok thati petti ge ne tum ka ke ne are nirbhaya case long kok thati pote why not in tribal area why not in our innocent tribal tuman pilo justice pikode puta tumi ne lam jai hada
nason tatasi non ke bang yalam ahud bang ke Karbi Anglong KSA lapen Karbi Anglong doana KSA lapen kado ka vela ke kei polam lelo kado ka vetala nang cerap duni pusi nili fan biota nang pili lapen kado ka vela nang litu manis hoi ta nili chuning ribang lalo hoi nang litum Karbi Anglong arat dak nili tum kacusong along klam long nang liuneda ta hai lo san menona kai ke social media sa kang tangkringa platform lo pot kado ka vela ta isi ningduk chipiklang asonte kado ka ve international asolam international national pachethang club pulote mane at least RD dopo pusenili chini asenili kachuning ribang ala hello mane kado ka ve kachirap pugala ke dak on the ground wang vek nang dun vek nang ipugali seta hajar platform dan ta ki join ya platform ke la social media pen kakine la hello la loja la se la pen we want justice la pen la kine sonte choki pusenili mathate la so kene women commission dong ta li alul nang po la pen ke human right commission dong ta li nang po itum phanang ke right NCST national schedule tribe commission la long ta li nang po lalu betul tak yunan ke memorandum ke siglo la pen 3 kilo halo dak judicial ke konalo umrang so hala hapunan hawar ke Dima Hasao haplong long ma sab haplong yang se militum ke haplong sai de di la so case jong si LT tum ladak ka song long jong si jakong nang pabobji pulote alang litum judicial labang ke dakpen kaprek jong si la so case referred pulote nang litum kroidun jima la militum me project telo judicial ante daga judicial ki dia kam sa vedat po la tum ke case ka transfer bang ke tangkado jog la ke tangkapen bang law and order pantake nam dopo bate nam dak som leadership non pene EM CM dang ho ba pene MLA dang alang litum matabang tangkap dia tema 5 to 10 crore 100 crores la to nothing matem pura international company pena la senele tumra ke mang bang la lo che song tipo chun che tik bang che song ya tema hoy nele tum malangli Bina Ingtipi alangli kititanga panma nele tum pereng ma thekelo bonsame alangli akar jong pen hokpet akang sai long la alangli karjong ta isi hanti dopo la pen kinei la tumhan monon pe ini ke maneang jirti se lason de lo seta panabe di supi ta lason na ituma asupi ituma pe ta lason na puka chemme tha ben ne litum tar jab dun chip lo pinian ta hai hoglo teron sa hot kan ali puta athema in the coming days that kind of incident must not happen in our area athe before ne tumi dalam jai hada tumi ta ne lipu mane before lasona case ni tumlong after independent till now lasona case ni tumlong ke away ni tum area e sita why the problem is happening here alam mangke influx bahar pen influx members nang ke bada job labors of members different placement ke wanga job nanan ne pen ha Bihar pen ha West Bengal pen ha Kolkata pen ko nanan ne ke wanga tum te meni no tum se dakkan claim ange itum ke Karbi itum ke anning aro ke thepi ke jok itum ke innocent for long itum banang cholang rem dolang mene anda kachithana hi itum dolang mene lason tapi non pranten lason ka pamatha thede de lason incident ka pe de de pansenele tum bang ya ke mang la lo la bang ko ban bang ke kok thati vek nangi pu la bang senele tum mang thib lo jam non ke bang gilang ke mentulo nal tum puthot che song thui ga tini ka belega song tu daum rong so along mata che song lang rong so bazar long mata che song lang pusen ele fan biasa nang pali ini la so adinta che song lang pusen la so dim meli fan biasa nang pali sa pini bani libang le dunu ne de tatek meli metang asa sab do chenang seta ka che song bang ang deng la ke pini pen kalilo non song justice long letik bang ke song bang son telo asam long a hemeri poke chief minister ake hai Dr. Himanta Biswa Sharma lo alang li phan chief minister office along same labang so memorandum labang so justice alu thui ke pali ji phan nang tum borig loma mate halang li phan ta chetong damji phan na tum isi organization ben chetong damji phan borig loma
nilitum bor ni mane non marke nilitum ke men dam ham bang kali derlang su kenepen si nilitum dak kene se biar long se vilo hadi la tru memorandum bang se pelilo la memorandum pali pola penderan se reaction ave ya puloten nilitum atsong ban kaduk ave ching repair la pen victim family ban ching repair se nilitum pali ye panelitum ching wai lo athema hemri pugalang lo ke asam long si sona lam ki ilitum ke phunang sorlu tum jasemet Betul lah so putak nalitum jong si lamang so kace song long ang song anda pali un pulote muke bang jilang apor hut mesenji pusini tum ta matha dam lo hai nilitum ta un an nilitum dak nilitum ke kardia sap so an me dong solong ke do chom la pe nilitum mengi the bang kanon isi first priority mane first nitum mengi the ke itum karbiang long kacari tum CM Aki hai Dr. Tuliram Ronghang pencenglok MLA bang Pipo pencenglok EM MSc pen do tulang ini tu malong 3 ST parliamentary long aki hai amor sing tisolang litum na cerabdun pen sedu poten litum kidami la pen angsong kecesong pantan litum mathathe la pen cesong TV seta non litum malang litum jong sen arzab dunde pote litum det bang ke ini ke cesong po seta litum long katoradu Lalu ahok lo litum akes si langdam ning jasemet ke longli alam ki penle aprang ke charmut putakali la pen amena jungjung le suicide putakali la pen koti muti yang bong di la song bong kacharbu putakali la ke pune personal issue kali alang li bepar claim bom hosi men aju bang ponded lo masing ke cholang rem det lu pusi local atum penda ningje pon lo mate ilitum social media long same chini pon lo apen ke cholang rem de chotta kali alang li phan ke nopak pensi apran karmut la so ke bang ke ilitum khai phandet kali sorlu phan ke sia kisung thepik khangjang lo la si la solong bang ke ilitum pathe pading lo vut jog lo demokrasi ron ateng penselang litum phan aleng ke paman lo pulote lahaya kisung along abang ke khai ga sung along bang galang litum mahin pen comments bang ke du vek nang ji polo lam the chepaklang nai polo alang litum mahin pen stame non matke litum lason thekpon long le la so hin nang lipilo ning ji alang lo simane nilitum ta arisi media hoi pen tanili lamarjan pen alang litum panchuning rilo la penon nang litum along la so voice conversation pen tanili chuning rituli thode bang no alang litum lo se jakong do la ke alang litum le nang yapon son pen nilitum kache song bang athang se dan ni ate nang di sima thanon la ke ha ili karbia so ha bihar se kamachong dat dan pen la sona problem ki pho ha binglor ka chong dan pen la sona problem ki pho la bang kali ime thanga ye ma tikup long pen wang si bang a ke bang su nang cholang rempen alang li thana pranar muddet potan pare litum konna se ki dulang ma ilitum konna se ki thak lang ma ime thanga hem long ta nitum se potan ke ko pisi litum konna se ki dam lang ma la helo ne li pi bang ya lalo la pe la kes long bang e neli nalitum la so telephone conversation pen na chini ridu ni bang so dak ban bang ke la bang thom CM dak lo Dima Hasao debolal gor lo sa la pen karbiang long ake hai CM Tuliram Ronghang sar la pen alangli MP Amor Singh sar alangli tum tame nang cherabdun pen la so ke ang songan kapili pen la so fight culprit pan bang po Orlang no tumhan bang kok thati vet po personally ning thelo ni liban la pen ni de entire that omrong apa me domrong suge do karbi to mandalang litum panse toar chulang throng lo lalu non amat ke opini CBI taho opini CID nangji taho akesa bang ilitum normal along si non mat ke dolang normally mane ilut outpost andar si la so akes bang dolang polote angsong ke pali ji polote alang litum pen ke voice raise vek nang po voice do vek nang ji lan e polote CBI punon kaprek thedung akes high level high court along
punon angton ben ke paliji pulut alang litum pen lam thi si bang ke alang litum nang chesong nun vek nang poja semet bang ke MP bang ke di alang liga Dima Hasao the represent law Garbing Long the represent law. He is the only one MP. Yes. Prevailing Karbiang Long and MCL, we have 3 SG parliamentary alangli se MP lo la alangli tan se in tankring tan nga support dun bang alangli donangi la pen nilitum kache songlong ke bidi sore tan chenglok hajat alangli tum sanang arjab dun chip nangi pus nilitum rat tan ke mang ma la lo ba kache ning li bang la hello nilitum International Women's Day talon dun chot kaprek program long talon dun chot bang chok che ilitum lu alam ilitum law and order puthak ilitum arona tangalam puthak ilitum da kachini dun akenang sot masa awareness ma akenang sot Neli eneke political aso dim neli si as politically neli laming tung tese kame non bortoman mane at present BJP government kacharia government long bang si la arso arlo pan kerai a kene scheme da bilo beti bachao beti parao pu la ke jong si la ana kerai pote non neli tuma khaya pha neli tuma sungir panang cholang pirem da dimbang ke la short tank pen bate arona tank pen a hokpet mane STSC atrocity act tank pen tamelang li paning size dek nangi personally tuning rile how la ke hai la se labang so ke so bang ilitum aprang da thegnam long lo chukadam tang kwana ningkan aprang da ilitum army ari deng sorlo bahini ne bang thom ilitum kar BP phan cholang rem da kes same hala ke cholang rem deda bang pu bang amena hilipen chabbo pumat la so kes ke ington koklo sedami compensation da non puta long lelang la si mu la son de nang pu alam le he la son na kes ke litum judicial la bang so andar kes mokha ke la son si lang long lang pong son si litum thek pon long mane alam bange la so lam lo mane company tum ke bang tangka jakong do nilitum karbi along le phelang along kon ne kuti tangka crore tangka da pen bang long la se lai administration tum han kuti ke pe crore ke pi la tum get just nothing la se sar la hai pen se tangka ma pen se nilitum a hok ter kang sa danang bank ti bi pa nilitum ke tiata nilitum kroi ke la pen ado ka veta kroi ke dat ke me athe mo pen ang li pu son ju la ke belega case ke li normal debt ke li la pene chichok chi theng bana case ka liye por la ke isi hijimi mi matha mi a case la se la so ke ne bang ke justice bang prap jing pen kok thati pe tik bang ke company ba impunang ne po se ne litum hang kit lo lalo hello samin non amat ke ilitum chini da mateng polote PM postmortem report bang nang legelang nang lile lang na sinili tumta tu witimi pe anda pulo mane PM report chonga se nang lile dat na ke PM pe jongso nang lile pulo ta case bang e ko sono pi bon po ade lage nile tumke 110% lage panan big doctor pan tangka pi pen le kali lage rep usta ni tume kroi thema kupi fan lo la fan ti pon ni nu cha to yor chodo sar pi fan kupi kam lo pon po rep fan ke pon galite plus Aria keng long ta bel pen la ilitum pinsuputum la bel ka chikok la pen ta aria keng ta kok he telang li phan cholang rem ta manam na big bang ke lar pa ko re only murder an chot tu akes ta pikom mi phan putela nilitum kroi kre ate malang li de mane pen ka chibis mondun mane pen ka chibong dun tu bang thi ta ligi ni li kelang porte plus pene demand pene extortion pen ateng pen puta ka ligi ate nilitum mang la ke rape and murder pula ke nilitum jong thiblo la short tank ban sim ne akes bang do vek nang ji tu yalo akes pang de fan tangka pichom pen law and order la pen doctor tu man tala pu butela nile tu man kroi ke le medical college along postmortem normally koma doctor si claim mala so ala lam mang nalitum chini dun ma nilitum non ma chini ne nilitum non la lo charle song tu man se lang litum ma tuning ri se phong dam ra nang li arju pidam ta pa se mane victim family tu malang litum tuning ri tu ne nang klangi nang tet pu lok pe pu se bi talong PM talong le la na postmortem ma bang ke haflong un ema
Haplong mana ini ke long unsa me diku se ke son la tum de la bang ni ta antini men ke keceng ala hadak ta district administration do aja do hospital do angton pendo pulute mate back medical college back nangjima ceng la bang ko son me ala keceng se la dead body ke longar ni bani liba ba der matala se lang le tum keceng wai le bon lalo terong saho chala hello mo jongsi kopine kimi update do pulute elitum puthot telephonic conversation long elitum chibitai glo na chok mili labang so ka chesong bang labang so ka chesong long elitum karbing long live page tame unanke bidisore punon unanke nang cherap chitu dunji phasini tumta lamchang nang chipi dunlo la pen ke la penalitum labang so ka chesong long ansu se ke pangtang thekji phan nalitum khai langle party langle pen dhorom langle pen nalitum labang so ka chesong long ingtang kring pen ang songan ke pale dun thekji phansi arna mahir jume nang pajir duninglo chok chorolo nali phan la pen ke ilitum la ke chesong ra pen na me thanga khai pen changlong la ke la son ke ilitum kai kita kineu ne de ji mokan eli putang lo non bini ke manelong la pana manelong ila sila so culture ko pe bedari phan mang elitum an nalitum media hongjai social media platform pen chenglo kado ka benalitum istia voice pen sensitive se manela tuman bang kokhat pi vek nahi personally nalitum channel hoilong ta kado ka be rat pan ta chuning riglo non man ke bang khovel langdi ke kene bingnang long bang phone bet lang kumami dutulang la son angring ave bo amen ke klang thu la son mate police mate la mane police mate law and order tu nang lipachini kala SP pen thang press meet ave ma SP pen ave isi crime branch and latin additional SP pen bang do kita lama lanar dia bedet something little take long la SP pen bang yatta ave SP pen ta ave DC pen ta ave tenal tum la CM alangli garlosa phan nalitum memorandum pala igloma nalitum memorandum tumi paliglo alang pinay la bang chini ne delos tame tumi nilitum allo bang paliglo right tero saonte nali phana kero pipajir lo nalita kapra ka sai dui ko pot la pen la bang so telephonic conversation long puthot eli tum aku update to long ji phansi nali phansi towar nang chalang thu week po chalang kardom ta right kadom ta